Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Oh, phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Tini kwplai wngmani salo, tini kwplai wngmani salo, tini kwplai wngmani salo. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok. Kokborok ba na bujiyo na. Chini hani, chini rajnoitikni, tei chini bhasani bagwi kwbangma thai khaimani bagwi chwng bubagrano logi rima tongnai phiyasak jora. Do. Baksa kereng pura kok sanai. Chini thansa. Baksa, baksa kwbangma bui hamya saimano. Bubagra kwrwikha, tabuk jotono BJP sorkar khaitpan tongthung, jespan khaitpan siya phiyaba chwng bubagrano logi ma rwlainai, chini kha bubagrano. Khe de. Hamjak le bubagrano. Ha? Norok, norok, o settlement phainai de. O settlement phaiphuru bo bubagra, ekdom bubagrani bisingtwi phaio. Chini bubagra, chini bai kaisa belai kotorma Bharat sorkar bai kaisa soi nangkukmani chini bagwi. Hani manthai, rangni manthai, bhasani manthai, tei chini bebak je nangkukmani manthaini bagwi bubagra chini bagwi soi khai tabuk accord, historical accord chini bai sign khai tongmani. O je jaga thai, o je tabuk norok tongwi tongmani, obo bo bubagra lorai khaiwi Amit Shah bai sign khaiwi no tubui phaimani emo hai. Aboni se teibo kaham tabuk chini bai bubagra lorai khai tongo. Hingke tabuk tei 6-7 mas ni bisingo chwng implement wngnai. Aboni pore chini rangni manthai, chini bebak chini almost chini je Tiprasani hamkraini bagwi chwng tabuk nogo nogo thangwi chwng pirwi tongo. Aboni bagwi phainai salo bo chwng bubagrano do. Chwng iko oro bo chini phaijak, chini ADC ni montri, chini Sir Runiel bo phai sok paijak, tini okto pirmung jaga o. Aswk do, hambai do. Chini rable, chini bubagrano na. Chini bubagrano chwng tini hambai ma rwlaimani bagwi oro phailio, tei nogo nogo chwng ma phaimani ekmatro kaisa ni karon hwnkhe chini bubagra aswk khe chini bagwi choba khlainai thangnai 10-12 din age. Abono chwng chubu je bubagra je tongo, abono chwng logi rwlainai. Do. Bwskango bo chwng Maharaj chini bubagrano chwng nangkuk tongnai. Bung chini bagwi ha khurkha mai chaya ye chwng hathai kotoro bung chini bagwi khemo. Delhi thangye Amit Shah chini Home Minister thangye bung twibi phaimo. Chwng abo bagwi bungno dugini hamyakmo riyaknai paina chwng bo tini khe nukbai nukbai thangye chwng ma phai. Tei bo chini EM sir bo tongo, yang chini. Aro chini historical accord bubagrani chaitokmung bai Government of India bai accord soi wnglaikha. Hingke omo baino chwng hambai rwna bagwi bubagrano nogo nogo thangwi chwng kok salai tongo. Hingke tini ulo wngkha kamio phai bubagrani lama, bubagrani lama hingke tamo bono chwng jotono thansani phan ma rwnai, upi upi phan ma rwnai. Omono koyo norokno thansa khe tongdi, thansani bisingtwino je 70 bosor romwi chini manthai sokthai nai tongmani rok joto kisu manai. O 6 mas ni bisingo je accord soi wngmani, je soi khelaimani Delhi o, ombo. Proshno rok tongma khe swngdi. Swngna answer rok mata khe. Na boni wngkhe swngna ma kok rok tongkhe sir no swngmai, wngchi sukmaya wngma tongkhe. Chwng nijini hani power manai. Ako chini kosto sasti no jai khe ha khe bo. Omono government bwskango kaham khe joma khe tongnai hwnkhe abono ha khe abono. Jono yok rinai le chini bubagra se. Bo chini bubagra se, jono yok rinai le. Abono. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! YTF! Long live! YTF! Long live! YTF! Long live! Bai si tini Government of India accord khaio, bubagrano chwng twi phan ma rwnai, o kokno sana bagwi chwng kami kami nokno kamio phaio. Tini bo norok oro abuk ma tongmani bubagra onek chesta khai, onek hard work khai, bini chaitongmung bai se tini oro kaham kwrwng khe no tongwi ma tongo. Aswk bosor nono neglect khaijakha. Bubagrani chaitongmung bai no tini agreement wng block committee chini YTF ni oro Bruha kami o chwng nogo nogo thangwi bubagrano hambai rwna bagwi je historical accord soi wngmani, omono hambai rwna bagwi chwng nogo nogo thangwi kok salai tongo. Tai omoni sate sate sara Tripura no tini day 3, tini 3 number din, chini 5 din byapi je door to door campaign ni oro chwng third day o oro Bruha kami o phai sokphaikha Ambassa o, omo Kulai VC. Hwnkhe tai chini main reason hwnkhe o door to door khaimani karon hwnkhe chwng bubagrano hambai rwna bagwi, karon khe bini chaitongmung bai chini Tiprasa dophani thansani phan bai historical accord soi khaijakha. Tai sate sate jara bubagrani bepare alka bodol rok, alka party rok je kok hamya silchai tongmani rok, omono lukurokno kok ta khnadi ba khunju ta rwdi hinwi, karon ki chini main chini accord soi wngmani karon no chini thansani phan tei bubagrani phan bai no accord tongo, tei bubagra nije soyong bo sajak chini omo 60% samung si paikho accord soi wngmani, tei 40% samung tongkho, omono chini daityo tabuk chwng jotono thansa tongnani, tei o 6 months ni bisingo joto kisano implementation wngbainai aste dhire, omono a sini chwng jotono thansa ma tongnai, chwng bubagrano ukulukti phan rima tongnai. O message no rwna bagwino chwng tini o Bruha kami settlement camp o phai chwng nogo nogo thangwi prochar khai tongnai. Bwswk din norok obo campaign khainai? 5 din byapi, 5 days. Lukurok bai le tam, lukurok tam message rwkha? Lukurok kaham no response, karon ki borok jotono sabo borok settlement camp wngmani bo bubagrani karone nungo, karon ki aswk bosor bono neglected khaijakha, bubagrani phan bai oro tini settlement wngkha. Tei kwbangma Tripura ni char pachta jaga settlement camp khaijakha, onek bosor rom borok Mizoram o tongwi ma tongmani, hwnkhe bubagrani chaitongmung bai borokno phirogwi tubukha tahe nijini hao, nijini hao borok bo tabuk phan thonwi no bubagrano ukulukti phan rwi tongo, ebong thansa khe no borok tongnai hwno tei bubagrano bwskang salo bini chobao kwplai khainai. Lok Sabha chongmari no twi sir bahai asa bwchanai hinwi. Hwnkhe o norokni asamung le bahai? Chini asamung, chini suja kok chwng bubagrano naisigwi no chwng bini logi logi rwnai. Bubagra je sao mono chwng khainai, chwng youth rok hindi joto Tiprasa dopha hindi bubagrani message bai no chwng cholibo. Bubagra bo koidin swkang live o je sai rwmani o kok mote no tongwi chwng bwskang salo cholinai. Sir, bubagra samani, Tiprasa husiar, mane sotorko tongnani nangnai hinwi, obo orthat tam hinwi sama? O Tiprasa sotorko tongnani karon hwnkhe onek party, CPM party hindi tei alka party hindi, chini o thansani phan no piring pore khaina bagwi borok ulta pulta kok sai tongo. O historical accord je soi wngmani, omono twi ulta pulta kok borok message rwi tongo. Karon ki chwng joto sio, 70 bosor romwi je chini hao chini manthai sokthai mayung tongmani, bubagra je accord soi khaimani, o accord o joto kisu tongo. O accord o bo sat atta page tongo. O page no tabuk phunukjak liya. Last o simi summary khai tin charta point rwi rwi kaisa page simi no nukha social media o. Hwnkhe omono kisa sojjo dojjo rom tongdi, chini kaham din phai tongo, bubagrani chaitongmani bisingtwi chini daityo hwnkhe chwng thansa ma tongnai, bono logi rima tongnai.